Uroe nyoe Teungku meujudi karab bebas di Aceh, peue ya droen? Ya kan? Meujudi karab-karab bebas di Aceh, teunang mantong. Hai kana uroe nyoe menghadirkan muhallil, peue ya? Ilôn pih ada gob kirim, ku hana meusalah tu. Tagob keudeh, ilôn hana media, media sosial ilôn hana. Hah? Main layang. Main layang jeuet meujudi, jeuet. Nyang penting beuna muhallil, hana lé judi, aman that ka. Wah, uroe teuk meuzina mita muhallil. Nyan, Teungku, nyang main kartu, main dumpeue, main judi, beuna nyang geupeuhareuem lé Allah, beuna muhallil, hana lé hareuem, Teungku. Ngon ka pungo, ya. Nyoe ingat. Ilôn tanggong jaweueb teuh lôn peugah nyoe, Teungku meutuah. Tapeugah haba nyoe kon keu supaya untuk disanjong lé ureueng, kon nyan. Nyang geutanyoe peugah nyan kira-kira ék tatanggong jaweueb di akhirat. Nyoe nyang peureulèe peugah, sabat apui nuraka nyan bèk sang-sang teuh tanyoe teungku hai pajoh, meutamah geuék teungku. Pada pikir nyoe Allah tanyoe teungku, neulop dalam kitab Ihya kiban ancaman kepada teungku. Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi. Paleng brat geuadeueb, geuinco, geugilho lam neuraka ureueng malem nyang hana geubri manfaat malem. Neulop. Olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Yang pertama, lempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang keulimong, mè peurumoh ngon tangen rot denti. Itang gob man tamè peurumoh ngon tangen rot denti olahraga. Kiban olahraga teungku tu'oh-tu'oh ka tatileueb. Pulang peurumoh ubé-bé dapu meulasah. Kon meunan-meunan tangen ku nyang leubeh bak olahraga. Ya kan? Ban taweng tangen nyang takinyie-kinyie pulang ék cot nyoe jalan droeneuh nyoe jalan cukup mulus nyoe. Ha? Na peue? Tuak lé ranté, putôh ranté, tapeugot iteubiet nyan bagian dari olahraga. Ha? Geubri pahala lé Allah. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah bu, yang menghadirkan muhallil itulah kepada olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Contohnya di pacuan kuda. Semua olahraga yang dibenarkan dalam Islam itu ada efek, ada manfaat untuk kejayaan Islam. Ketika nanggroe nyoe lam prang teungku, nyoe na manfaat lam prang. Lempar lembing ada manfaat dalam prang. Maka jeuet peugöt lomba, memanah manfaat dalam prang. Peulom, pacuan kuda manfaat dalam prang, berenang manfaat dalam prang. Peuék layang na mamai. Neujaweueb siat, neujaweueb siat. Kadang enteuk manfaat di lam prang tapeuék layang teungku, jeuet tapeuduek bom bak layang. Tapeuék ju layang, tapeugah bak layang, enteuk teuka itamong awaknyan keudéh droe, enteuk ka klep. Bai klep ateueh tangkurak ma teukeunong cok dia. Reh dulo. Ju teungku, ju peue-peue nyang galak peugah ju. Ilôn ubé nyang ka kuteupeue, ubé nyang jeuet nyang kupeugah. Untuk menyelamatkan, untuk apa? Bèk sampai teungku. Meunyoe semua permainan dan semua taruhan itu dianggap bisa menghadirkan muhallil, maka saya bertanya, hana lé bab hareuem teungku. Judi barang kapeue ka jeuet, sesuatu yang diharamkan, tinggal hadirkan muhallil, taruhan, itu sudah bebas. Akankah ini merajalela dan menjadi satu pegangan kita bangsa Aceh? Nauzubillah. Sesuatu yang tidak baik, bèk neupeugöt beujeuet. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan engkau campur adukkan dua hal yang berbeda. Yang hak dan yang batil itu berbeda. Han geubri jampu aduk lé Allah. Meunyoe nyang han item, han item ju, nyang item jalankan. Pakon jeuet meunoe Aceh? Seolah-olah watèe droe teumat dumpeue ka jeuet tapeugöt. Kan ka lheueh kupeugah, yang hana identik dengan Aceh, maka jangan coba-coba kalian kerjakan. Ini mengundang murka Allah. Geulaknat lé para malaikat. Nyoe bumoe-bumoe mulia, bumoe Seurambi Meukah. Nyang han item bèk neupeugöt, bèk neupeutem. Meunyoe peugöt acara ulang tahun, silahkan. Tapi bèk enteuk lagèe-lagèe ureueng khianat. Na ureueng khianat teungku. Ipeugrob ureueng jilèe 7 malam, ipeugöt mama geujinan 7 malam, malam terakhir iundang teungku nyang meudoa. Nyoe kupeugah bak teungku, meusidroe bèk jak. Bak meunan keudéh, meunyoe memang simalam ipeuduek keu teungku, 7 malam keu acara-acara nyang mengundang maksiat, jok ban 7 malam ju keu awaknyan. Keupeue na simalam bak teungku? Nyoe 7 malam takém-kém, tameusurak-surak inan, tanonton tuboh nyang likak-likok inan di ateueh panggong, simalam ihôi teungku, auzubillah. Ka tacok banggong-banggong tateut. Nyang baroesa ka lheueh kuinstruksikan, kalau sempat jadeh teungku ipeugöt konser di Lhokseumawe oleh wali kota Lhokseumawe, saya instruksikan kepada seluruh pejuang nyang na di bumi Aceh, bangkit kali nyoe teungku meutuwah, tapeuhu apui sigoe panggong nyang mangat ituri ureueng Aceh, tapeuhu apui teungku.